хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур-халур делла хозлур хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахан вай хьоахадергда Даьла элчан доккха суннат, цо ший уммата дита дола, ший уммата хьийха дола. Даьла элча валлахьа долаш хинна да из, адамашта юкъе из фуд аьлча, ан-никахьу, саг йоалаяр да из. Хийра маӀа саги, хийра кхалсаги вӀашагӀтохар да из шарӀан бокъонца, Даьла бокъонца, Даьла элчан бокъонца уж вӀашагӀтохари, уж вӀаший шоайла хьаьнал бер да из, царна юкъе хинна хийрал дӀаяккхар да из, царех фусам аьнна цӀи йоаккхаш йола гаргало хоттар да из, цул тӀехьагӀа цар Даьла, Даьла элча раьза волаш, хьаьнал дезал хургболаш дола хӀама хьадер да из. Из да из саг йоалаяр яхар. Саг йоалаяр Даьла ший сий долаш долча Къуръан чу хьоахадаьд. Сий долаш долча Къуръан чу АллахӀа йоах: أعوذ بالله، فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Шоашта, иштта шоай бӀарг тӀаэтта, шоашта еза яле а, шоашта мегаш йолаш йола кхалсаг йоалае бокъо я шун, йоалаелаш, йоах вайга АллахӀа. ЦаӀ йоалаяр совгӀа шиъ, кхоъ, йиъ йоалае бокъо луш. Йиъ саг цхьан хана чухь лелае бокъо луш, цхьа саг йоалае, шиъ йоалае бокъо луш, кхоъ йоалае бокъо лу вайна, йиъ йоалае бокъо лу вайна. Царна юкъе ший нийсхо ергьяле, ший нийсхо е декхар долаш долча хӀамашка. Иштта вайна бокъо хьаенна да из Дала ший Къуръан чу. Иштта Даьла элчано аьннад, Даьлера салот-салам хилда Даьла элчанна: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Саг йоалае чам болаш, саг йоалае низ кхоачаш шух вар, кхалсагаца безам болаш, чам болаш, иштта урду дӀадала, цул тӀехьагӀа из хьайоалае кхалсаг, цунна доал де, цунна лоаттаде деза, напагӀа лоаттаде низ кхоачаш волчо саг йоалаелаш, аьннад, саг йоалаелаш. ХӀана аьлча оаш саг йоалайой, فإنه أغض للبصر, шун бӀарг лорабера дика да шоана из. ХӀана аьлча шун кхалсагацара чам шоай сесагаца шун кхоачаш хулаш хилча, из бӀарг наьха кхалнаха лекха ца безаш, тӀалекхара юхатоха атта хургда шоана. وأحصن للفرج, шоай зина, хьарам хӀаман тӀа шоай чудалара лорадала атта хургда шоана, аьннад Даьла элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха йоах Даьла элчано: ومن لم يستطع, низ ца кхоачаш вар, масала, рузкъа доацаш хул саг, хала воалаш хул, таро йоацаш хул саг хьайоалае, цо фу де деза? فعليه بالصوم, цо марха кхоабалда, йоах, из деха чам эшабергболаш. Кхалнахаца болаш бола ший низ, ший чам эшалургболаш. Марха кхоабалда цо, йоах, цо лоравергва из, аьнна. Иштта аьннад вайга Даьла элчано: саг йоалае, шоай низ кхоаче, низ ца кхоаче, марха кхаба, шоай дегӀ цу безама юхакхетаргдолаш. Цул совгӀа Даьла элчано аьннад, саг йоалаеча дукха гӀулакхаш хул, саг йоалаяьчул тӀехьагӀа дукха декхараш хул, уж са вӀаштӀехьдаргдац аьнна шек волча сагага аьннад Даьла элчано: حق على الله عون الناكح الذي يريد العفاف. Хьарам хӀамах лоравалар нигат долаш, пайхамара суннат кхоачашде нигат долаш, Ӏа саг йоалайой, йоах, АллахӀа шийна декхар даь тӀа ма ийцад хьона новкъостал де. Дала шийна декхар даь тӀа ийцад хьона новкъостал де. Нагахьа санна Ӏа йоалаеш йолаш йола саг хьарам хӀамах, зина дарах хье юхатохаргволаш, хьайна беркате бусалба дезал хургболаш, Даьла элчан суннат да ер, Даьла элчан дезаш хӀама да ер аьнна Ӏа из кхоачашдой, Дала шийна декхар даь тӀа ийцад хьона новкъостал де, Дала Ӏокхоссац хьона. Из Даьла элчанца баьккха кхаъ ба вай. ХӀа, вай ма аллара, саг йоалаяр суннат да, парз даь дац вайна из. Декхар даь дац вайна из, динца даргдац, оаш ца дой къа хургда шоана, оаш ца дой шоана къематдийнахьа бала хургба аьнна, иштта парз даь хӀама дац. Амма бакъда уммат юхакхете, берригаш нах, тӀаккха царна балийна даргда из, царна къа хургда цох. ХӀаьта цхьавола саго саг йоалаяь яцар яхаш, наггахьа вола саг юрта вале, мехка вале, тайпан юкъе вале, цо саг йоалаяь яцар яхаш, цунна цох къа хилац, цох Дала цунна бекхам бац. Амма бакъда берригаш юхакхете бекхам бергба, хӀана бергба аьлча, фу хоадаргдоландаь, бусалба наьха фу хоадаргда. А Даьла элчано аьннад, саг йоалае дезал хулаш бола кхалнах бий, да, хул тайпан, цхьа тайпа дика кхалнах дезал хулаш ба аьле оалаш, из санна бола кхалнах боалабе, со къематдийнахьа доккхал дергдолаш ва шоана сай уммат дукха хиларца. Саг йоалаяр вай ма аллара, суннат да, амма бакъда цхьайолча метте, цхьайолча хана чухь, цхьаволча сага важиб хул из, йоалаенза де ергйоацаш хул цунна из. Цхьайолча хана хьарам хул, йоалае бокъо йоацаш хул из. Цунга йоалаяйта шарӀо бокъо ца луш юхатохаш из саг йоалаяра. Цхьайолча хана суннат хул, цхьайолча хана карахӀат хул, цхьайолча хана мегаш хул. Из шарӀан хьукам да, амма бакъда из оттадеш вар къаьда ва, имам ва. Вайцига, бакъдар аьлча, тахан отталуш хьукам дац из. Но бусалба паччахьалкхе бусалба Ӏаьдал латташ хилча, оттаде тарлуш, оттадеш долаш дола хьукам да из. ТӀаккха саг йоалаяр мишта хул аьннад, саг мишта лох? Цун сибата бӀарахьажий, из хоза хийтий, саг йоалае безам хул сага аьннад. Цун тайпа дика да, даь сий долаш нах ба уж аьле, саг йоалае чам хул аьннад. Рузкъа долаш нах ба уж аьле, рузкъа долаш йола саг йоалае безам хул аьннад. Иштта даь иман долаш, бусалба дина чу йолаш саг я из, иштта дика фусам я из аьле, иштта саг йоалае безам хул аьннад. Цу диъанех эггара хьалха керте оттаде дезар бусалба да да шоана, аьннад Даьла Элчано. Из даькъала хургва шоана, цунна беркат дергда шоана. Эггара хьалха кхалсагага долаш дола хоза гӀулакх, эхь хеташ хилар, маӀа нах лоархӀаш хилар, бусалба дина из дика хилар, сутара хилар, из теркалделаш аьннад. ДӀахо долаш дола хӀамаш цул тӀехьа мара теркал ма делаш. Из фу яхар да аьлча, хоза саг, тайпан дика саг, рузкъа дола саг йоалае йиш яц яхар дац. Уж хьалха ма дахалаш. Уж хьалха ма дахалаш. Уж оаш хьалха доахе, балийна дергда шоана. Хозал хьалхаяккха, хозал керте оттадаь, дӀахо дар теркал ца еш, оаш йоалаяьчо дехке доахаргда шо. Рузкъа керте оттадаь, оаш йоалаяьчун кара гӀоргда шо, аьннад. Дин керте оттадаь, оаш йоалаяьчун беркат дергда шоана, аьннад. Саг лохаш волча зӀамсаго лаха езар малий? Иман долаш, эхь хеташ йолаш, озалуш йолаш, оамал йола саг я цо лаха езар. Хоза гӀулакх ах дин да аьннад. Хоза гӀулакх доацаш йолаш вола кхалсаг, маӀа саг вале, кхалсаг ма йий вай тахан ювцар, маӀа нах хоржаш йола. Иштта кхалсаго шийна маӀа саг хоржаш хилча, шийна зоахалол тӀаденгехьа, цун пурам денна раьза хила, ца хила бокъо йолаш ма йий из. Хоза гӀулакх теркалде деза, цун Ӏибадат теркалде деза, хьарам хӀама из юхакхетар теркалде деза. Хоза гӀулакх теркал ца деш дӀахо дар из ах дин доаца саг ва аьннад. Иштта саг лаха ваьлча, да, дика саг хургья ер, иман долаш хургья ер аьнна, шийна йийца йолаш йола саг цо лахача, цул тӀехьа из хьайоалае йоахац вайга Даьла Элчано. ХӀана аьлча, хьо а дика волаш, из а дика йолаш, вӀашагӀкхийтача шун барт ца боагӀаш хила тарлу шоана, йоах. ВӀашагӀкхийтарий, фусам хьаярий, цу юкъе мах барий, хьо мар волаш, из сесаг йолаш дӀаэттарий, шоана юкъе барт ца хила тарлу, йоах. Шо вӀаший тара ца дала тарлу, йоах. Шо вӀаший мегаш доацаш хила тарлу шоана, йоах. Цудухьа из санна йола дика саг хьалахача дагадовла, йоах. Хьанца дагадовла? АллахӀаца дагадовла шоашта, йоах. Мишта дергда? Истихарат ламаз де аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ЛаьрххӀа цу гӀулакха истихарат ламаз, лаьрххӀа цу гӀулакха кхыметтел дуӀа хьийхад Даьла Элчано. Истихарат ламаз мишта ду цо? Зоахалол дӀатӀадахьалахь, из кхалсаг дика я аьнна шийна белгалъяьлча, из йоалае воалл аьнна, хӀама гучадаьккха воацаш, цу хана де деза. ХӀана аьлча деррига хинначул тӀехьа Ӏа деш дола истихарат пайдана дац. ХӀама кхы а гучадаьнна дац, но кхалсаг дика йолга белгалъяьннай хьона, хьайна тахкад Ӏа из хӀама. ТӀаккха хӀанз раьза да, дац аьнна из жоп далалахь, истихарат делаш аьннад. Аз нийят дир сайна дика дар лахара. Ши ракаӀат суннат ламаз де аьле, ламаз дергда оаш, маца де мег из? Из дийнахьа де мег, зухьа ламаза хана де мег, делкъа ламаза тӀехьа де мег, маьркӀажа ламаз даьчул тӀехьа де мег, пхьера ламаза тӀехьа де мег, бийсанна Ӏовижалахь де мег, юхагӀатта де мег, шийна лайнача хана де мег, иштта да из, да, карахӀат йола хан чухь ца дича, малхбузе ламаз даьчул тӀехьа маьркӀажа ламаза ха хул ха я из, Ӏуйра ламаз дича малх хьакхеташ йола юкъе, цу юкъе ца дича нийсагӀа да из. ДӀахо йола хан чухь де мегаш да, эггара дика Ӏовижача хана, ший уйла, нигат иштта шийна чу саза ха я, цу хана дича дика да цунна из. Аз нийят дир сайна дика дар лахара, ши ракаӀат суннат ламаз де аьнна, ламаз дергда цо, ламаз даь ваьлча, дуӀа дергда цо: Везан Даьла, масала, е маӀа саг вале дуӀа деш вар, Везан Даьла, из кхалсаг сона дика цӀен-нана хургйолаш яле, са бусалба дина, са дунен вахара, са валара сона беркат дахьаш, ираз дахьаш из яле, из йоалае аьттув баккха, Везан Даьла. Тхо вӀашагӀтоха, Везан Даьла, аьле, белгалъяь Ӏа сона, Везан Даьла, аьле, Даьлагара дехаргда цо. Нагахьа санна, тӀаккха аргда цо: Везан Даьла, сона из дика еце, тхо вӀашка ма тоха Ӏа, из со гӀор гаьна яккха, со цу гӀолла гаьна ваккха, аьнна. Иштта дуӀа дергда цо. Цул тӀехьагӀа Дала цун дега чу соцадергда нийсдар. Из мегаш яле, из цунна дика яле, дика да аьнна соцадергда, во яле, мегаш еце, во да аьнна соцадергда. Дала дега чу уйла соцаю цу сага, цунца чам, безам чӀоагӀа бу цунна, е дог эккхийт цунна Дала. Иштта Даьлаца дагадовлаш аьннад оаш, иштта беркате саг лахачул тӀехьагӀа, иштта беркате саг тӀавеначул тӀехьагӀа кхалсагага аьннад, цунна сах яле жоп ца луш, истихарате Даьлаца дагадовлаш. Из деррига сенна деш да, из деррига вай сенна деш да? Даьла Элчано из сенна оттадаьд? Оттадаьд марсесага, марсесага. Уж марсесаг хилалахь хийра, кхалсага хийра маӀасага ма бий уж. Шоайла бӀаргаго бокъо йолаш бац уж, шоайла цхьана къаьста багӀа бокъо йолаш бац уж, цхьана бийса яккха бокъо йолаш бац уж, цхьан комнате, масала, саг тӀа ца кхоачаш. ВӀаший бӀарахьежаш дегӀамаш хьарам даь ба уж. ВӀаший кург кхийташ ламаз кара доалаш ба уж. Уж санна болаш бола нах, хийра нах, вӀашка тийха-тийхе, царагара юкъера из парду дӀа а яьккхе, хьарам йола парду, уж кхоачар, эггара кхоачар волаш вола ши саг хьаву, цунах фусам аьнна цӀи йоаккх цох, усрат оал цох, Ӏаилат оал цох Ӏарбий меттала. ТӀаккха из фусам Далла гарга чӀоагӀа лоархӀаме я. Из мел лоархӀаме я аьлча, из сесаг цу маре, маӀасага цох сесаг йича, цу кхалсага, цу мара мутӀахьа хила парз ду цунна Дала. Парз ду цунна. Хьа лоархӀам ба из Далла веш. Парз ду, цу кхалсага декхар ду, из цӀен-да вий, хьа цӀен-да. Цунна мутӀахьа хила аьле. Кхыметтел цу цӀен-даьна Дала, Даьла Элчано дӀаенна бокъо я, цу цӀен-даьй пурам доацаш, хьа пурам доацаш, суннат Ӏамал е бокъо яц укх кхалсага аьнна. Масала, марха кхаба бокъо яц цунна, суннат марха кхаба. Е, масала, суннат хьажол де. Е, масала, цхьадола маьра хьашташ кхоачаш ца деш, суннат ламазаш де. Бокъо луц цу кхалсага, цу маьра пурам деце, из маьра раьза веце. Даьла Элчанга цкъа асхьаб, да, кераста мехка ваха-ваха цӀавеча, цун лоархӀам бе, цун хьалхашка иштта, да, паччахьа хьалхашка сужуде ухе, из санна сужуд де лайра йоах асхьаба, фу де воалл хьо аьлча, да, иштта цигача шоай паччахьаш лоархӀар цар, хьо лархӀ, паччахьал веза вола хьо лархӀ ловр сона, иштта аьлча, бокъо яц тхо иштта лархӀ. АллахӀа мара дац сужуд. Саг, кхыча сага сужуд де бокъо йолаш валаре, сесага амар дергдар аз ший мара хьалхашка сужуд де, аьннад Даьла Элчано. Иштта лоархӀаме я из. Цул совгӀа цига баь лоархӀам кхы а малагӀа ба, цу мара парз даьд цу кхалсага доал де, цун напагӀа лоаттаде, цун тӀадувха барзкъа лоаттаде, чуӀе моттиг лоаттаде, цу сага хьайоалаеча. Цудухьа ма йоах Даьла Элчано, шун низ кхоаче, саг йоалаелаш, низ ца кхоаче, марха кхабалаш, йоах цо. ТӀаккха цул совгӀа дезал царна балача, цу дезалашта парз ду Далла шоай даь-наьна мутӀахьа хила аьле. Цу дезалашта парз ду ший даь-наьна мутӀахьа хила. Юха из фусама лоархӀам хьахьокх воалл АллахӀ. Мел лоархӀаме я из фусам шийна гарга. ДӀахо Дала дӀа мел оттадаь долаш дола Ӏаьдал, бусалба Ӏаьдал, из фусам лорае духьа дӀаоттадеш да. Из цу фусама тӀакховдаргбоацаш, цу фусама сий доадергдоацаш. Цудухьа аьннад Дала, хьа фусама сий доаде тӀавена волаш вола сага хьо духьал этта, хьо цигача лай аьнна, хьо гӀазот ва хьона аьнна. Хьал мел лоархӀам ба цу фусама. Иштта из бехке йолаш йола, лоархӀаме йола фусам кхоана вай йохаергйоацаш, из кхалсаг цӀайохийтаргйоацаш, из ютаргйоацаш, цудухьа деш да вай хӀанз Ӏамал дувцаш долаш дола гӀулакхаш, из саг хьайоалаелахь. ХӀанз кхоана вай дехке дергдоацаш. Ӏа дика яр хьа а лахача, цун дин теркалдича, цул тӀехьагӀа дин теркалдаьчул тӀехьагӀа, цунгара дола хоза гӀулакх теркалдаьча, Ӏа истихарат дича, истихарат дича, хьона дика белгало яьлча, тӀаккха Ӏа из хьайоалае, хьо дунен чу, къематден чу дехке варгвац. Халахетар доацаш вахар хургдац, хӀана аьлча гӀайгӀанеи баланеи кхелла дуне да, юкъе халахетар нийслургда, юкъе цатоам бувргба, Ӏам бакъда, чаккхе беркате хургья, хьаьнал хургья, Даьла раьза волаш хургья. Цудухьа даьд е мел долаш дола гӀулакхаш. Цул совгӀа саг йоалае воаллаш волча сага бокъо еннай цу кхалсага бӀарахьежа. Кхалсага бӀарахьежа бокъо еннай цунна. Иштта бокъо мичай вай хийрача кхалнаха бӀарахьежа. Саг йоалае ловш волча зӀамсага ший йоалае ловш йолаш йола кхалсага цунна бӀарахьежа, цун юхьа бӀарахьежа, цун бӀаргашта бӀарахьежа, цун кулга бӀарахьежа бокъо еннай, кхоана шийна дегаза хетаргйоацаш, ма ийрча аьнна, ший дог эккхаргдоацаш, тахан бӀарахьежа бокъо еннай цунна из йоалаелахь. Иштта цу кхалсага бокъо я укхунна бӀарахьежа. Йистхила бокъо я хьашт долаш долча хӀамашка, эшаш дола хӀамага. Ну, бокъо яц хӀанз телефонашца дале, е иштта вӀашагӀкхеташ дале, гӀулакх доацаш, эшаш доаца къамаьлаш дале, из бокъо яц. Интернетаца дой, телефонаца дой, из бокъо яц, хӀана аьлча, мах баь яллалца из хийра кхалсаг е хийра маӀасаг, цу юкъе кхы хийра хӀама эшаш дац, леладе бокъо йолаш дац. Кхы а вайна енна бокъо малагӀа я аьлча, маӀасага бокъо еннай кхалсага фусам хатта, из кхалсаг ше хатта, фу саг я хатта. Иштта цу кхалсага, цу кхалсага даьшта бокъо еннай укх маӀасагага. Укхунгара гӀулакхаш довза, фу саг ва, мича лелаш ва, бакъ ва, нийса ва. Из тахка бокъо еннай вайна. Цу моттиге бокъо еннад из. Иштта вай бокъо мичай, наьха фусамашка саг фу деш ва, цун къайленаш гучаяха вай бокъо яц. Уж тахка бокъо яц вай. ХӀаьта саг йоалаеча хана цу кхалсага къайленаш йовза, укх маӀасага къайленаш йовза бокъо еннай вайна. ТӀаккха уж йовзара никъ малагӀа ба? Никъ хаттар да. Хаттар мишта хургда? Масала, кхалсага тайпан вале, из кхалсаг йовзаш вола моллагӀа саг вале, хьайна тешам йолча сага тӀа а ваха хоатт Ӏа, иштта из кхалсаг йоалае безам бар са. Хьога хатта воалл со, фу саг я из, дика саг я из, во саг я из, Ӏамала я из, хоза гӀулакх долаш я из, аьнна, из хаттар дӀаде бокъо я хьа. Иштта цу кхалсага тайпанчар а бокъо я цу маӀа сагах хатта, фу саг ва из, иштта зоахалол тӀаденад цунна оагӀорахьара. Хоза гӀулакх долаш ва из, бусалба динца ва из, кегавенна саг ва из, хьарам наькъа тӀа ваьнна саг ва из, малагӀа никъ лелабеш саг ва из, аьнна, тахка бокъо я. Цу моттиге вайна тахан, бакъдар аьлча, вай дукха лора ца деш, кӀезига вай кӀалтӀадаьккха леладеш хӀамаш да, цигача вай оалаш хеза хургда шоана зоахалол юкъе дикадар мара ала йиш яц. Цунна ловш дар фуд дикадар? Оапаш бувца йиш я. Из оапаш бувца йиш я яхар фу яхилга да? Хаьттав зӀамсаг фу саг ва аьнна. ЗӀамсаг молаш ва, харц когаш бетташ ва, харц наькъа тӀа лелаш ва. А зоахалол хаьттача, иштта ала йиш яц, бакъдар дӀаала йиш яц, зоахалол хьахургдолаш, дикадар ала деза йоах. Амма бакъда бусалба дино йиш яц йоах, хьарам да йоах. Нагахьа санна хьайна из дӀаала ца лой, хьа цунга ала дезар фуд? Хьанех, хьал Ӏа сога хӀанз тӀадена хаттар аманат да из. Аманат хинна сона ӀотӀадежа да из. Хац ала йиш йолаш вац со хьога. ХӀана аьлча хац аьлча оапаш бувц Ӏа цунна. Хьайна ховш я хьа из оале. Бакъдар дӀаала сона хала да. Из согара юха Ӏайха хьатӀадена гӀулакх дӀа а ийце, со маьрша ве везар Ӏа цунах, къематдийнахьа со кӀалвусаргвоацаш, къематдийнахьа жоп кӀал со оттаргвоацаш хьона хьалхашка. Аз аманат дӀатӀадихьадар хьона, сона тийша болх бар аьнна, Ӏа сога аргдоацаш, е из кхалсаг йигачо сога аргдоацаш, маьрша ве везар Ӏа со. Аз хьо маьрша вац, хьох тийша венав со, Ӏа сога хьаала деза цо яхе, хьа ваха моттиг яц йоах, бакъдар дӀаала важиб да хьона. Хац ала бокъо йолаш вац хьо йоах. Но бакъдар дӀаоалача хана мишта ала деза йоах из? Цунна мел долаш йола къайленаш Ӏояхка йоахац хьога, хьа яшхи, ер деш ва, иштта ва, вешта ва, аьнна, во мел дола хӀама из деш вале, дерригаш дӀадувца йоахац. Амма бакъда лоацца ала йоах. Деллахьи, сога хаьттача, аз-м мегаргьяцар цунца гаргало, е аз-м лургьяцар цунга саг, аьле дийца иштта. Деррига чулоацаш де жоп ле йоах, иштта ала йоах. Нагахьа санна де из сона кхоачам бац, малагӀа гӀалат доал хьаала деза Ӏа цунга яхе, тӀаккха гӀалат дӀаала деза, Даьла, молаш ва из ала, е наркоман вале, наркоман ва из, е хӀамаш лехчеш вале, хӀамаш лехчеш ва из аьнна. ТӀаккха гӀалат дӀаала деза хьа цунга, из гӀалат цо хьадехе. ХӀана аьлча цун хьакъ да из аьнна, Даьла Элча, цу метте хьадеха бокъо я цун из. Къайле ма йий из гучайоаккхаш. Цу метте из гучаяха бокъо йолаш я, дӀаала хьа декхар да аьнна. Из хӀама да вайцига, бакъдар аьлча, тахан харца леладеш. Зоахалол дохадаьр малав, из ха деза вайна. Бусалба дино, Даллеи Даьла Элчано зоахалол дохадаь лоархӀаш вар малав? Зоахалол дохадаь лоархӀ хьай гӀулакх доацаш, хьога хаьтта хӀама доацаш, хьа бала хила аьнна декхар доацача метте ваха-ваха, из зоахалол дохаде нигатаца Ӏа цигача бакъдар, харцдар башха дац, Ӏа фуннагӀа цигача оале, хьо зоахалол дохадаь ва. Бакъдар оале ва, харцдар оале, харцдар алара къа совгӀа ма да оале. Амма бакъда, хьона из хаттар хьатӀадеча, Ӏа цу хаттара бакъдар дӀаоале, зоахалол дохаде нигат долаш вац хьо. Хьо малагӀа нигат да? Даьла Элчано аьннад, мунафикъ сага белгалонаш ювцача метте, царех цхьа белгало малагӀа я? إذا اؤتمن خان, шийх тийша шийна гӀулакх хьадеча, цогӀара тийша болх дӀабой Ӏа, хьох мунафикъ белгалонех белгало йоал. Даьллахь, укх мунафикъ белгалонех цӀена валар нигат долаш, хьайна хьатӀадена декхар чакхдаккха нигат долаш, цу сага бакъдар дӀаала тийша болх ца бе нигат долаш, Даьла Элчан суннат, Даьла Элчано декхар даь хӀама кхоачашде нигат долаш, Ӏа бакъдар дӀаоале, вай ма аллара, эггара хьалха лоацца оал Ӏа из, цул тӀехьа цо гӀалат хьада сона, гӀалат хьаала сога яхе, гӀалат дӀаоал Ӏа. Иштта Ӏа дӀааьнна хӀама хьона маьл болаш мара чакхдаргдац йоах. ХӀана аьлча Ӏа бусалба дина мутӀахьа хинна саг ва хьо. Цигача хьай бусалба дино яхар хьадар Ӏа. Амма бакъда Ӏа цигача харцдар оале, хьо бусалба динах духьал хилар совгӀа мунафикъ белгало я из, хӀана аьлча тийша болх бар Ӏа цунна. Цу сага хьох тийша хьатӀавенавар из. Из хьога ца хатта йиш йолаш, из ший долча беса зоахалол хьаде йиш йолаш волаш вола саг, Даьллахь, хаьтта-хаьтта, цига гӀалат доал, Даллаца хьожаргва со, саг йоаергьяцар аз, тахан ер маьре дӀа а яха, кхоана ер цӀи еча, яйна саг ма йий ер. Иштта из нигат долаш, цо хьога из хаьтта-хаьттача, Ӏа цунна тийша болх бича, хьо къематдийнахьа тийша болх баьр ва, из зоахалол дохача, цигача хинна долаш дола къиний дакъа лаьцар ва хьо, хӀана аьлча Ӏа баьча тийша болхах, Ӏа цу хана бакъдар дӀааьнна дале, иштта хургдацар из аьнна, хьона бехк хургболаш да из. Ӏа бакъдар Ӏа дӀаоале, из зоахалол хьа ца хуле, хьо зоахалол дохадаьр вац. ХӀана вац? Далла вац йоах хьо зоахалол дохадаьр, пайхамаро вац йоах хьо. Царел лакхагӀа кхы малав? Бусалба дина да малав? Бусалба ди доссадаьр малав? АллахӀ ва. Хьакхайкадаьр малав? Даьла Элча ва. Цар йоахе, из нийса да, нийса да из. Вай харц да йоахе, вайна из харц хете. Цар харц да яхар харц да. Иштта уж хӀамаш да лораде дезаш, вай лора ца дезаш. Цудухьа из фусам лоархӀаме йоландаь, из юхае бокъо йоацандаь, енна бокъо я из къайле тахка. Бусалба дина чухь хьарам ма даьдий сага къайле гучаяккха, ювца, дӀакхайке, цхьаккха къайле ювца бокъо йолаш дац вайна. Цу метте из кхоана хьахинна йолаш йола фусам, лом юха юхаергйоацаш, лом из юхае бахьан хургдоацаш, из мел лоархӀаме я шийна гарга хьахайтар духьа Далла, тахан из хьайийллахь къайлега хьажа, гучега хьажа, саг фу саг ва хьажа, кхалсаг фу кхалсаг я хьажа, тахка, кхоана шоай дехке дергдоацаш. Тахка-тахка хьаде. Вайна тахан ха а ховш, бӀаргагуш да, дукха зоахалол волаш да, бакъдар дӀа а аьнна. Бакъдар дӀа а аьнна. Даьла, ер молаш ва, ер ламаз, марха долаш вац. Оаш укхаза хьаяьча гаргало, шо, со кӀал отта низ кхоачаш вац шоана Ӏа дӀаяхаш а. Тхона мегаш ва аьнна гаргало хьа а яь, хоза тоба а даь, хоза нийсача наькъа тӀа ваьнна, хоза беркате дезал болаш бахаш дукха нах ба. Иштта дикача наха, боккхийча наха, дийшача наха тешал а даь, доацаш дола тешал, шоашта ца ховш дола тешал а даь, гаргалонаш хьа а яь, юха а яь, да воацаш бераш долаш, е нана йоацаш бераш долаш, юха яь гаргалонаш дукха я. Да воацаш хилаций из, да цунна тӀа ца кхоачаш, нанаца уж дахаш хилча. Нана йоацаш хилаций уж, нанаца тӀа ца кхоачаш, даьца уж дахаш хилча. Даь сесаг тӀа а хьожаш, цо чувха а деш, ший нанагара къоастаде. Уж хӀамаш, уж хьарам хӀамаш хьахуландаь енна бокъо я вайна из. Цудухьа из бокъо тӀаеча вайна цу бокъон хьалхашка йолаш дола декхар малагӀа да, бакъдар дӀаалар да. Даьллахьа, аз ергьяцар цунца гаргало. Даьла, сона дика хетац уж. Сона нийса хетац из. Нагахьа санна гӀалат хьада оале, гӀалат дӀалургда оаш, гӀалат дӀааргда оаш. Иштта да саг йоалаеча хана тахка дезаш дола хӀамаш. Уж деррига хӀамаш тахка-тахка саг хьайоалайой, цунгахь беркат даргда шоана, йоах. Из беркат совдаргдолаш, хьайоалаеча бийсан, хьалхарча бийсан, ши ракаӀат суннат ламаз де, йоах, хьай чувахача. Сесага Ӏа цу бийсан чухьа ши ракаӀат суннат ламаз де, Даьлагара деха, шоай барт хургболаш, шоай вӀаший дезаш хургдолаш, вӀаший лоархӀаш хургдолаш, шоашта АллахӀо цӀена дезал, беркате дезал лургболаш, шийна мутӀахьа болаш, пайхамара мутӀахьа болаш, шоана, даьна-нанна мутӀахьа болаш. Иштта хьаяь йолаш йола гаргало, из Далла дукха езаш, Даьла Элчанна дукха езаш, дунен чухьа беркате йолаш, къематден чухьа беркате йолаш хургья аьнна. Уж хӀамаш вай теркал ца деш, вай хьаеш йола гаргалонаш, царна Далла жоп луц, е пайхамара жоп луц, уж вайна тӀаювсаш я. Вайна тӀаювсаш я яхар фу яхар да аьлча, вай воашта лайнача тайпара хьаяьй уж, цудухьа шийна лайнар хьахургда цох. Шийна лайнар, цунга хьежжа хьахургда цун беркат, иштта хургда, тӀехьале иштта хургья, чаккхе иштта хургья, дезал иштта хургба. Тахан вай дукхагӀчар из иштта харцахьа бакъахьа хьаенна гаргалонаш юх вай, кхалнах цӀа ух вай, е цӀа ухийт вай, е бут вай уж, е дезал да воацаш бус вай, е нана йоацаш бус вай. ТӀаккха шаккхе цу дезалашта зе деш да из, хӀана аьлча, да воацаш буса дезал нано сов боча баьхе, сов уж хьийста-хьийсте, цхьан хӀаман пайда боацаш, кхебу цо уж. Хьарам хӀама лорабу цо уж. ХӀана аьлча наьна къахетам дукхагӀа ба, хьаькъал къахетар сов доал цун. А даь хьаькъал сов доал. Тахан къахетац цунна из, къа а хийта, из цӀагӀа Ӏохоаваь, Ӏайхача Ӏохоаве везаш а хьай, цун дӀаараваьлча шийла хургйолаш а даь, тахан аз ер дӀаараваьккха, йолакх хьа ца дайте, кхоана кхы а эсала, кхы а ийша хургва ер аьнна, укхун накъадаргда из аьле, цунна из хала дале, цунна из низкъало дале, хӀаьта ший дезалхогӀа де деза декхар дас чакхдоаккхий цунга. ТӀаккха да воацачунга из чакхдаккхий, да ва мичав, цудухьа хьакхув уже ийша бола дезал, иман кӀезига долаш бола дезал. Веза хинна волча АллахӀа товфикъ лолда вайна. Даьла Элчан дезача беса гаргалонаш хьае, саг йоалае, цхьана даха, барт болаш даха, беркате тӀехье кхее. والحمد لله رب العالمين.